Račan tam. In je to ena taka plaža, ki je en možakar vse skupaj, kaj? Ja, ki je možakar vzel. Mrav. Boš enega? Hoš enega ta pravga. Enega ta pravga. Da nas ti zleto je. Da nas ti zleto. Ker mega. Ker mega. Boš malo potegnil, pomoči pojedi. Je rekel mujo, te taksi se do prav mujo, prav šoferu, mogo li da pusti? Je rekel, lahko, če te volan ne moti. Če te volan ne moti. Samo ti pripali. Samo In se potega. In to je to, ne? Zdaj, ko ti vidiš. Taka je plaža, nikjer nobenega. Tu je eden, tam eden. Ti je pa dugo to, a veš, noben. To je ena taka vrsta od vlagališča. Prpelu bagre, pusti, planiral, kamne stovku, neka drevesa porezil, neka pusti, ne? Tako dober živi. To že zdaj, septembra.